Atualeqqaartitsineq qangalili nunatsinni pingaartorsiutigineqartartut ilagaat. Meeqqap atualeqqaartussap siunissagissaarnissaanik kissaassiitigaluni ilaquttat nalunngisat pingaartorsioqataasarput. Ukunani aallakaatitassiani marlunnik immikkoortulinni ilaqutariit Gabrielsen Petersenikkut atualeqqaartitseqqaartussat malinnaavigilaassavagut. Aammalu aanakkui malinnaavigisassallutigit. Siullermilli atualeqqaartussaq Norsaq pillugu Anaavata Angannguatalu ima oqaluttuaraat. Ernutartaaqqaarama, ernutartaaqqaaratta sunaaffa nukappiararujussuaq. Sunaaffa Norsaq. Majip 23-ani 2018 nalunaaqutaq. Unnuakkut qassit eqqaaniarput? Qassinuuneq. Tamarsuatta nuuliarnikuuvugut Nuummimi ernisussaammat kimmernaq. Pissangalluta, qilanaarluta. Nikki Nuummiittoq, Nuummiusoq taamani. Qatannguterput, massakkut peerutereernikuuvoq. Angannguuvunga. Taamaniuna maani Maniitsumi igasuullunga. Kimmernaq sianerfigaanga Angannguup naartuuvunga, anaanakka paasitinneqanngillat Juua illillu kisimi nalunngilaa. Qanormi iliussagatta taava oqarlunga: Aa, hotelimut kaffisoriartoqutigit. Hotelimi taamani igasuugama. Taava taamanikkut tassa pinngitsuusaavilluta sianerfigaagut. Asoornissanni imaluunniit majuarisi kaffisorujussaagut, kimmernikkut aamma majualerput. Taava tassa isertoqqeqqissaarnikuulluta. Taava ukua utoqqartagut igalaat saatungaanut igiseriarlugit uagut inuusuit maanga issialluta. Kikkut utoqqaat. Taava taamanikkut paasitippagut kimmernaq Angaanngorigaminga taava tassa oqarnikuullunga ajunngilaq. Sinnerisa tamarmik aamma Angaanngortorumaarpaannga. Taamanikkut paasitippagut kimmernaq naartusoq sunaaffa Norsamik. Nuannernerpaavoq taamanikkut paasitikkatsigit. Immaqa. Aamma soorunami inunngormat. Nuuliakaanikuulluta. Nuuliariataarpugut immaqa. Qasulluta utaqqisarfittaani tassani innangalerutta sinngusaasalluta qaatilluta pinikuulluta. Inunnguleriallartut nukappiararujussuaq. Nuui. Atualeqqaartitsinissamut ulloq ataasiinnanngorpoq. Ulapputigineqartartut kaagit kalaalimernillu suliarineqallattaarput. Anaanaasoq kimmernaq igaffimmi ulapilluni. Kimmernaq ulaperusaajutigalutit tassa atualertitsisussaavutit aqagu. Ja. Suut ulapputiginikuuisi taava taassuma atualertussap qanilliartornerani? Aavariarnikuuvugut. Quttoqqat pilliutissagut eqqarsaatigalugit. Eqalunnik iluatsitsivallaannginnatta pujoorinngitsoornikuuvugut. Aavartussaariaratta kaaginik qeritissuereernikuuvunga. Isumagiareernikuuakka. Massakkut aqa unnuisussaannartaa isumagivakka. Siumut pikerujooreernikuuvugut. Tassa ernersi ila atualertussaammat. Ja, angajullequterput atualilerpoq aqagu. Aatsaat atualertitsinngaalerpusi. Aatsaat atualersitsilerpugut pissanganaqaaq. Aamma pingaartorsiutigineqalaartussaammat soorunami aamma. Suu. Aamma aanakkut allallu. Ja. Ikiutilaartarput. Ja, ikiuupput. Anaava kaagiliornikuuvoq aamma. Tassa unnumma aamma pikeqataarujoornissaa ilimanarput. Ullaakkut takkutissapput. Ullaakkut piareersagassat piareersassavagut. atuarfiliarlutalu. Aa. Ja. Pissanganaq. Assut. Atualertussarmi qanoq ippa? Pissangaqaaq. Pissangasorujussuuvoq aamma, erinisupput kisianni aamma. Aa. Ja. Taali. Suliorpit massakkut? Ostekageliorpunga, blåbær ostekage, isumagerujoorpara. Akussaanillorsereerakku. Aa. Piariilaariarlugu issorsiissagakku unnuisissavara. Taava qaqorteqqasut kineqqavakka suussiliassakka aamma ullup ingerlanerani. Aa. Tassa oqarputit piareersaalaareersimallusi qeritissinnaasoq qeritereerlugit. Ja. Pisarinnerujussuusimassaaq tamakku? Suu, pisarinnerusarami aqagumut ulapputissaqarujussuannginnerussagatta. Meeqqat innaraangata soornalliuttussaagatillugit. Innaraangata pullattakkat nerrivioqaliilu piareersartaratsigit. Aa. Taava unnukkut kaagiliorujussuannginnerussagama. Aa. Qeritereerlugit lagkage punnit. Punnikujuit qerisinnaasoq qeritereertarpagut. Aa. Ja. Suut piareersaatigisarpisi imerisassat saniatigut taava atualersitsinermi? Kaffillissagaangatta kalaalimerngit pisiassaqarsimagaangatta nammineq piliarisimanngikkaangatsigit qerititsigumut piareereertarpagut kalaalimerngit mattaat panertut assigisaalu. Unnukkut kaffillissagaangatta aqagumut unnukkut quttoraq, tuttoq quttoraaq ikkutereertarparput. Unnuami sakkukitsumik oorujoortugut. Aqinnerulluni qalattarpoq. Tassa tuttunniarpit ungasinngitsumik aallartippoq iluatsitsigusumi? Iluatsitsilluarpugut angutitagut majoqqiarnikuugamik angisuunik tunnulinnik pisaqarnikuupput, qujanartumik. Aa, qujanaq. Aamma nalunngilara angajoqqaatit Iqalunniartartut. Ja. Iqalunniimmi iluatsitsigusi? Iluatsitsivallaanngilagut. Aa. Pujoorissamaaraluaratta pujoorinngitsoornikuuvugut. Eqalukikkami. Aa. Qassuseraluarpugummi iluatsitsivallaannginnatta. Kisianni ajunngilaq. Aa. Imaammi tarajorterisimassapput? Suu, tarajortereernikuupput. Iluatsinniaqqissaartagaannguatsiarput aamma tamakkua. Suu. Immaqa akungeersorpallaalerpakka. Kinernissaa ilaa? Kinertinnissaa, issornissaa. Immussuartalereerlugu taava? Ja, immussualereerlugu, piskeriarlugu, piskiflødit akulerutereerlugit. Husbasiligaraa akulerullugu nillortilaariarlugu isumagissavara taava. Aa. Iluatsippasilerpa? Neriuppunga. Neriuppunga iluatsissasoq. Nillorsilaariarlugu. Tassa ukiut tamaasa illuaqqamiittarpugut, kimmernaa taava isertumik illuaqqarami nunaqarferalami taagugaanni. Taava ukiut tamaviisa aggustimi tappikaniittarpugut ilaanni sivisuumik, aasaq manna kisianni sivikinneruvoq. Eqaluit akunnassisooramik immaqa sila nillertiaqattaarnera pisuulluni. Aa. Taava kisianni kimmernaa oqarneratut tarajorterilaarpugut, tarajorterivugut. Taava ippassaq Kimmerna taava aamma immitserpaluppoq. Aqagumut sassaalliutissani. Illuaqqamiinnitsinni tuttunniartarfigut atassami. Uku siammasikkamik. Ulloq alla, allamukariarluta ulloq alla. Taamaasiortarpugut ukiut tamaasa. Qujanartumillu iluatsitsiuaannaasalluta. Tassa taanna aamma sakikkuppit illuaraqarfiit taanna imaat tuttoqarfimmiikkunarpormi aamma. Suu. Ukiut tamaviisa qilaannguuttut imaluunniit ammukarusaartut imminnut pajuutigisut pisaqarfigisaraluarpagut, kisianni aasaq manna takkuitsoorpugut illuaqqaminngaanniit. Aamma sivikikkami. Taava majullattaasarpugut ukiut tamapajaasa, immaqa ukiut tamaasa majoqqaap paavanilu. Majoraluarpugut marloriarluta aasaq manna siullermik majorluta aallartiinnarluta. Pisassagut naammagileratsigit, usissagut naammagileratsigit pisariaaratta. Aakajaat marluk. Sisortiinnaratta. Taava ullut pingasuunngikkuni sisamat. Salleqi, sapaatip akunneraanngikkuni, qaangiummat aamma majoqqippugut. Taava tassanimi majornerulaarpugut aamma aqqutaani pisaqallattaariaratta naammatsilluta aamma sisoqqiinnarnikuuvugut. Unnuinngitsoorpugut. Amikkitsinartupilu. Kisianni nuanneq. Iluatsitseriarattalu taanna qujanarnerpaavoq. Tuttuimmi qanoq ippat? Kusanaqaat uku anginertai pingasut. Taakku naammaginarallaratik aamma ukiap tungaanut aasiit tuttunniallattaassagatta ilimanartumik naammagigallaarnaq qeritsitsigut ulikkaaqallarami. Kisianni uanga ilaquttannut nassiussassanningaasiit tuttunniaqqilaassaanga qaqugu pinerpoq. Tassa atualersitsinissassinnut taakku tuttutai naammatsipput. Naammarujussuarput, suu. Uku Kimerna eqqaasai sassaalliutissagut tuttut taanna tassami maani ileqqoq tuttoqartittuaannarparput, taava aamma qilalukkamat-taat eqaluit immitsikkat saarulliit panertut allattornikuugaluarpagut. Aqagumut sassaalliutissat. Tassa aamma aalisallattaartarpusi. Aamma. Panertitsillusilu. Suu. Una illuararfik, Kimerna ataatavut illuararfia imaattumiikkami, akunnaatsumik-kami, suna tamaat pigigami immaqa taama oqaannaraanni. Saarulliit, eqaluit, tuttut. Puiseqarniaraami aamma puiseqartarpoq. Aamma timmiarpassuaqarfiugunarpoq. Suu. Ukiup tungaani innarsuarmi. Suu, taateraallu. Qanormi aqagumut, Juup, pissangalaarpit? Assut pissangasorujussuuvunga. Atualertitseqqaartussaallusi. Suu, una pissangavallaanngikkaluarama kisianni angajullu pissanngartunermik. Immaqa pissanganerani aamma pissangaqataaleraluttuinnarpunga. Ja, kisianni qilanaarpunga assut. Kaagiliassama qaavaniittussaq. After Eight tassa, cremi tassa isumagerujuuleriga. Kingullermik kaffilleratta dumpernikuugakku neriuppunga iluatsiffaarissasoq massakkut. Suu. Fiskefløde sukkulaatinik akullugu aatsiinnarlugit. Tassa paniillu kimmernarlu kaagiliassat immaqa avippasi. Suu. Taakku. Angisuunngortoornikuugami maaniissaarami. Angerlarsimaffimminni kaffillerujoortalerami. Aamma soorunami ippinnarpoq uagutsinnut. Maani angerlarsimaffitsinni kaffillertuaannarluni. Taakkua imminnik kaffillertarlersut. Kisianni aamma ajunngilaq. Pikkoreqaat. Tassa ernutaqqaatersi Norsaq atualiliippoq. Aqagu. Pissangalaarpusi immaqa. Pissanganaq, qilanaarnaq, pikkunaq, attortisimanaq. Assut pissanganarpoq, pissanganalaarnani, pissanganarpoq, qilanaarnarlunilu. Imatut. Tunnut. Isorpiaani tigoriaannaarpoq aggugassaarneq. Qatanngutit aamma tikissimavoq Laasi. Tikikkami iluaq. Joo. Ukiut kaajallapajaarlugu najorneq ajuusakkatta suliffeqarnera pisuulluni. Taakkuugunarput. Pissanganaq annermik kimmernut naartuleqqaarmalli pissangatigiuartuarnikuullutigu utaqqikatattuartuarlutigu. Taavalu annermik aamma uanga tamattami qilanaarisorujorujussuunikuuarput Norsaq inunngornissaa. Joo. Taavalu taamani inuunitsinnut aamma allannguerujorujussuarnikuugama. Joo. Ima Norsap pissanganaqqutaa soorlu nuuliakaanikuullutalu inunngornissaanut. Nuannersoq ilaqutariinni taanna tamatta pigigatsigu assut qilanaaraarput aqagu atualernissaa. Joo. Tassa meerartassani ilaquttassi iluanni meerartaasut angajulleq atualinnaleeqaaq taamaagunarpoq. Suu, tassa. Kimmerneq ernera angajulleq nukaqarpoq aamma taanna nukaa aamma immaqa paasisimasaqarpallaarani pissangaqataasorujussuuvoq aamma. Aa. Aqagu. Atualertussarmi qanormita ippa pissangavaa? Aallaamaannaavissoq inertequinnaavilluni pissanngartunermi norsartarput. Joo. Taavalu oqaluullugu oqaluunnagulu assigiigunaraluarpoq sumi tamaaniittangaarmat. Aneeqatigigaanni kisianni tassa atia arlaleriarlugu taallugu. Atualernissamini pissangasoq. Aamma tassa sunut tamanut pissanngartunermik. Joo. Immaqalu aamma uagut pikinikkaajoriaratta sunnertarunarlutigu tamatta. Joo. Meerartaarluni pilluarnarsuarpoq. Taava sunaaffa taakku tusartakkagut. Erngutartaarlunilu suli pilluarnarneruvoq. Aarimmi. Qiajuaq nuannaarnermi. Nikkilu peqqikkunnaarnikuusoq napparsimalluni. Kisianni ulloq taanna, ullaaq taanna nuannisaqaagut pilluaqaagut. Erngutartaarluta. Nuann' pilluarnaq. Soorlu sunarujussuaq katalluni pilluarneq kisimi piffimmi tassani misiginarluni. Nuannersuarpoq pilluarnarluni. Taavani aamma inunngoqqammersoq. Inunngoreersoq ualikkut. Isumaqatigeeriitaaratta tujuulissiniarluta. Aleqa, Aana, Kaka, Aata, Angaanngu, Aqqalu. Angaara. Angaara. Kangersuakkut iseriartoratta sygeplejerske allallu nakorsat tamakku qungujulat. Nalunngikkaat sumukarnersugut. Ulloq taanna nuannersuarpoq. Angajoqqaatta panipput ernutaqqaatigigamikku taava asarsuaaramikku. Anaanattalu inueqatigeriaramiuk pingaartittaramikku. Qassinik eqqaasarnerparput Norsaq inuummalli. Naa anaana sianiigaluaruniuk ernutaqqiuteqarluni. Taava ukiunut aallartimmalli tassa pilersaarutinnut ilaareerluni. Norsaq atualernissaanut tikittariaqarlunga. Akunnattuungajaaveriarlunga kisianni tassa qujanartumik piviusunngorpoq. Aamma tupinnalaarpoq suli tamarmi aaqqissuussanngoriataarluni suliffinnut ulaperujussuarnikuullunga. Kisianni pingaarnerpaatut inissisimalluni taanna Norsap atualernissaa. Pingaaruteqarnermi aamma tamatsinnut. Aamma qatanngutaani illoorami aamma tamarmi. Kimmernillu Aqqalua aamma. Taakku tamatta immitsinnut ataanermut. Makkumi ulapputigineqartartut ilaa soorlu atisaat allallu. Aa. Qanormi Taakku illit Annoraaliortitsereernikuuvugut. Aap. Angajulleq atualertussaq kuisitttussaasoq. Annoraaliuussisorput. Aap. Nukaanik, nukaa kuisilermat annoraaliuussisorput. Aap. Annoraaliortinnikuuarput. Aap. Ippassaq unnukkut manissareernikuuakka aamma ullumikkut isumagisassakka nerisassakujuit isumaginiassagakkit. Aap. Ja. Taamalu tamakku isumannaareerput. Suu, isumannaareerpakka. Ulloq kingulleq oqinnerpaamik ingerlannissaa anguniarsarisarparput. Aap. Aqagumut qasuallaannginnerussagatta aamma. Aap. Quttora aajuna. Quttora. Meeqqat quttora, ja. Meeqqat tuttuat. Tassa taakkua mamarnerutittannguatsiaraannikuuaat. Suu, ukiut tamaasa angutit taakku majoqqiartaramik. Aap. Sungiusimanerugatsigit aamma. Isortumiittarpugut, isortumi taamaallaat aavartarpugut. Aap. Ja. Utsusuut, aha. Sunarsuit. Susaat massakkut sulerisatinik. Imaat kaffi akussaa tunneq piareerniarlugu aggoriga. Aap. Nerrimmut aqagu ilisariaannanngorlugu taava. Akkammi tuttutaat tunnoqalaarsimavoq. Suu. Kingulleq ala massa siulleq. Siulliit pisaat aammami kingulleq. Aap. Tunnoqarami. Illuaq. Qanorlimi. Taava aqagu atuarfimmeereerutta nerriviup imaluunniit atuarfimmukartinnata piareersarnitsinni nerriviup qaanut ilisariaannanngorlugu. Aap. Suu. Puigortaratsigu tunnuuteqarluta kaffilleraangatta nerrivimmut ilisinissarput. Tamatumuuna eqqaamaniaavillugu. Aap. Suliuna qerikujuttorsuaq. Tassa isortummi maani Maniitsup kangiatungaani kujataatigunngikkaanni illuaraqarpusi. Aap. Pilisarunarpusi tamakkuninnga kalaaliminerni assigiinngitsunik taakani. Taqqamani. Suu. Aasat tamaasa upernaami. Taqqamunngartuaannavippugut. Nunaqarfeqalammi ila tamarmi. Aap, nunaqarfeqalak, aap. Aap. Sulinngiffiigut niisannianngikkaangatta, aalisanngikkaangatta. Taqqamunga atortuaannarpagut. Aap. Atorusuttuaannarlugillu. Massakkut aamma ernguttagut pingasut sisamaaraat ilaginik ajoriaratsigu taakku pingasuaqqat freernissamut qilanaartarput. Illuaqqamukassagaangatta. Aap. Asimiillaqqissiivipput aamma taakkua meeqqat. Immikkoortup tulliani kingullermilu Norsap atooqatitaavissalu atualeqqaarnerat sammissavarput.